ke abitung atum aphan akero pilo. Pini pi apotsi jasemet tongsekot pen nelitum methang hem arbung arphe along pherangke amei kephan nangkok ma pu alamthe ke lahenlo. Kedamtang tarik 22 ajo baji ke 3 ra minute 12 apor ahut nelitum aphan Chutiona matangte Ram Terang arong asar abang alanglitum arong amekar matangte arong arup along kesung dokok pu pen ajoine nelitum aphan baji ke 3 ra minute 12 adap jirlo apor nelitum aphan phone pen nangkehang ajoine nelitum setame aphong aphong, aphong aphong nanghang tu-ongsi, nelitum aphan nanghang pen nelitum ta dunlo, labangso kesung matangte labangso ghotona alanglitum arong along. Lasi nelitum kedun ahut abang an abangke nelitum kathe-ang baji 7 ra minute 45 apor ansi nelitum ke haladak dunlo. Lasi alanglitum arong along akesung kopipi kosonson pen lone alanglitum kopai kelanglo pen lahai chetong nanglok pu abangke nelitum ta mek hini pen theklong binonglo lake. Lasi hala alangtum jo pangthang kokchek pusi pu, kokchek pen kachebohong kachingchek aphuthak ahir angtan chothu-ong amatsi nelitum aphan ke halaso ahut an abangke nelitum thek-un-edetlo, nelitum kele ahut abangke nelitum det lapu kalilo. Law and order atum ta dolo, police daroka anta dopetlo, ladak Black Commando ta do, nelitum le rappetlo, nelitum ledet pen alanglitum ta nangledun rappetlo. Lasi nelitum bang kachebohong kachingchek kachingsai pule kachethenglam kachethupet lapuson le kachingsai kalidet nangji pusi nelitum abangke natnat atum aphanta pangsamlo, lapen police atum setame lahai aphuthak nangthan nangmumdunsi alangtum rong isi kachingvai jo pangthang aning kithi ahut ke alangtum pirthe ta ningjelo, chethenglo, chechoklo, puvoiphit ta nelitum kele ahut an abangke kapangsamdunji aphansi nelitum kedunlo, lapen ta nelitum ke ning kehang, nelitum le kedun bor-i lapuson ta kali, alanglitum aphong aphong ave ave phone nelo thu-ongsi nelitum ta la nelitum methang ari sangho atum pen chibirta si lang sinang dun sinang pangsam sinang pu pen ajoksi nelitum dun laso aphuthak abangke. Nelitum kedun ahut an abangke alanglitum abangke kekok pen keplok joksi hong along patot prong. Lo, tangka alam ta dokok, isi pudam pute rong asar atum aphan keber kesit lapu alam ta dokok nangnanglo, labangke rong asar pen kaningje nelitum ingsai thekthe pu amatsi mohila atum aphan kehang pu alamthe abangke le rok abangke nanglitum ta mo aphi abangke lapuson abang nangne rong along le pudamte nelitum ta chini, nelitum ta arjudun longbom. Lasi mo aphi setame nelitum aphanta chingki nangji, chethan nangji, kepangri nangji, kepangdon nangji pu angbong along setame nelitum aphanta nanghang vekve, nangarni vekve te laso aphuthak along abang nelitum chejokdunte konane rape det, konane murder det pu abang pute, labang pute methang khei si kesung, methang so-arlo si man kedamlo pu apot, labangke nelitum ta rong asar pen le nangkhang setame nelitum ta methang so-arlo ajakong kechepaklang nangkok-i apot lahai along abangke nelitum ta chejokdunji, dunji, langdunji, pudunji, pukatdunji. Setame non ason ke pudam pulote methang aphansi chipu nangkoklo, pini so-arlo akesung pu angbong along setame bang so-arlo si kachehang pusi bang pulo, alangtum aning kehang pensi laso akam ke kachoklem, alangtum si kachepha apotsi so-arlo adai abang ta bang rong asar abang ta chechak un-e apotsi, aphong aphong ave avelo apotsi, ladak ne rong pen kedodedet nangji, dam nangji, nan ma dam-i dam un pulo, lake la rong asar pensi toidetlo. Lasi nelitum ahin pen akedun abangke, labangke chetheng apotlo, chechok ret apotlo, pangsamdun sinang pusi nelitum aphanta nanghanglo, dunlo, la-anvet. Lasi laso press media pensi la Karbi Anglong arat aphan setame nanglitum manghu meme asonlo, nelitum methang mata manghulo, lasi laso press media pensi kadokave arat aphan setame pini lamklar abangke kachipilo. Kardom.